Уе хорз, эфиры хабӕрттӕ, студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Боныхъӕды аххосӕй арӕн сӕхгӕдтой Уӕллаг Ларсы цӕстдарӕн уадзӕн пункты уылты уадзынц ӕрмӕст рог хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ автобусты. Уӕзласӕн машинӕты шофыртӕ дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Кусын кӕй фӕнды, уымӕн ныртӕккӕ ис тынг хорз уавӕртӕ. Фӕндгӕ дӕ кӕны тынгдӕр. Ӕххуыс райсын ӕмӕ бӕллиц сӕххӕст кӕнын социалон контракты руаджы нӕ республикӕйы сӕхи хъуыддагыл хӕст сты 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыимӕ ма сӕ нымӕц ӕппыныдзух рӕзы. Сывӕллӕттӕ сӕ куыстуат дӕр бакодтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Сӕхи равдыстой, ма адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Уыдон дӕр нӕ музыкӕ дӕр цӕгъдын куы райдыдтам, уӕд иуылдӕр рацыдысты нӕ музыкӕмӕ. Хуыздӕрты хсӕн ансамбль «Арфӕн» архайджытӕ Мӕскуыйы хуыздӕр фестиваль рамбырд кодтой фыццаг бынӕттӕ ӕмӕ гран-при. Фӕсивӕдӕн ахӕм стыр аргъ скодтой сӕ аивадон разамонӕджы бӕстон куысты руаджы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бабӕрӕг кодта не мзӕххонтӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи архайы, уыдоны. Батальон «Алания» ӕфсӕддонтӕн радта аккаг хӕрзиуджытӕ. Габуты Игорь хорзӕхджынгонд ӕрцыд лӕгдзинады орденӕй. Великаты Давид ӕмӕ Хъайтыхъты Георгий систы За отвагу майданты аккаг. Уымӕй уӕлдай ма регионы разамонӕг Ирыстоны намысы майдантӕ радта батальон «Шторм Осетия» ӕфсӕддонтӕй. Сергей Мельниковӕн, Дзгойты Алыксандр ӕмӕ Хуыгаты Русланӕн. Нӕ ӕфсӕддонты бабӕрӕг кодтон зымӕджы агъоммӕ, федтон сын сӕ уавӕртӕ. Уыимӕ ма сын арфӕ ракодтон Джиуӕргуыбайы фӕдыл. Зӕрдиагӕй сын радтон сӕ аккаг хӕрзиуджытӕ. Сӕрыстыр сӕ дӕн, ныффыста йӕ телеграм-каналы Сергей Меняйло. Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн цӕстдарӕн уадзӕн пункты ӕрӕмбырд 1000 машинӕйӕ фылдӕр. Гуырдзыстоны рдыгӕй боныхъӕды уавӕртӕ кӕй февзӕрдӕр сты, уый тыххӕй Арвыкомы фӕндагыл транспорты змӕлд ныр цалдӕр бонмӕ ӕрлӕууыд. Шофыртӕ, бӕлццӕттӕ, бирӕтӕ дзы сты сывӕллӕттимӕ. Куыд дзурынц, афтӕмӕй сфӕлмӕцыдысты. Уавӕр фӕрогдӕр кӕныныл архайынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ. Байгом кодтой, бӕлццӕттӕ сӕхи кӕм схъарм кӕной, ахӕм мобилон пункт. Уадзӕн пункты раз машинӕтӕ нымбырд сты, се хсӕн куыд уӕзласӕн, афтӕ рог хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ автобустӕ. Лӕууы уазал боныхъӕд, райсомӕй нырмӕ Ларсы кӕны тыхдымгӕ. Елена Оганесян суткӕйӕ фылдӕр бафӕстиат ис ам. Йӕ бинонтимӕ Краснодарӕй сӕ хӕстӕджыты бӕрӕг кӕнынмӕ цӕуынц. Сфӕлмӕцыдысты иууылдӕр, уазалӕй тыхсынц, дзуры сылгоймаг. Ӕхсызгон фембӕлды бӕсты цъысымы бахаудысты. Буквально, можно сказать, никаких... Ныфс нын ӕвӕрынц, фӕндаг байгом уыдзӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ нӕ бынатӕй змӕлгӕ дӕр нӕ фӕкодтам. 500 метры фӕраздӕр кодтам ӕндӕр. Загътой дӕс сахатыл, зӕгъгӕ, байгом уыдзӕн фӕндаг, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕстӕмӕ хӕдзармӕ аздӕхдзыстӕм. Бынаты рад хӕссы тагъд медицинон ӕххуысы бригад, кусынц психологтӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ федералон фӕндаджы байгом кодтой, бӕлццӕттӕ ӕмӕ шофыртӕ сӕхи кӕм схъарм кӕной, ахӕм мобилон пункт. Бацымӕн дзы ис хъарм цай, чырӕ телефонтӕ зарядкӕ скӕнын. Фӕлӕ ӕппӕт бӕлццӕттыл не ххӕссынц. Адӕм ӕд бинонтӕ хӕдтулгӕты ӕрцардысты, се хсӕн ацӕргӕтӕ ӕмӕ сабитӕ. Никакой информации. Ничи нын ницы дзуры, ницы информаци зонӕм. Искӕй куы бафӕрсай, уӕд ницы зонынц, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц. Кӕд интернеты фенӕм исты хъусынгӕнинагӕн дӕр, ахӕм уавӕры кӕдмӕ уыдзыстӕм цымӕ? Райсомы дӕс сахатыл арӕны сӕрты уадзын райдыдтой автобустӕ ӕмӕ рог хӕдтулгӕты. Уӕзласӕн машинӕтӕн фӕндаг нырма у ӕхгӕд. Уазиты Зӕлинӕ, Ӕгайты Аленӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы райдыдтой ӕвдӕм Сыгъдӕг Георгийы номыл кӕстытӕ чырыстон дин, этнос, культурӕ. Ӕмбырды архайдтой паддзахадон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ, дины кусджытӕ, сфӕлдыстад ӕмӕ наукон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Уыимӕ ма Цӕгат Кавказы федералон зылдӕй. Форумы ӕрдзырдтой Аланийы 1100 азы аргъуыд чырыстон дин ӕмӕ националон культурӕйыл, аргъуанты уавӕрыл ӕмӕ сӕ равзӕрдыл. Мадзалы ма архайдта Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Платы Альбина. Мадзал бацӕттӕ кодтой Дзӕуджыхъӕуы Уырыссаг чырыстон аргъуаны епархи. Работа нынешнего форума является собой добрый пример конструктивного соработничества между представителями церкви, государства и общества на благо отчизны. Искренне надеюсь, что нынешние Свято-Георгиевские чтения вновь станут значимым событием в духовно-нравственной, научной и культурной жизни нашей республики. Желаю всем участникам успешной работы, духовного роста, новых творческих свершений и призываю благословение Божие на наше собрание. Ӕмгуыстады руаджы кадртимӕ баст фарстатӕ аиуварс кӕнын. Хӕххон металлургон институты разамынд фембӕлдысты ӕрзӕткъахӕн компанийы президентимӕ. Ныхас цыд рауагъдонтӕн бынаты цавӕр уавӕртӕ арӕзт уыдзӕн ӕмӕ куыстмӕ кӕй исынц, уыдонмӕ домӕнтыл. Иумӕйаг хъуыддӕгты фыццаг хатт нӕ архайынц. Афӕдз размӕ Хӕххон металлургон институт ӕмӕ Расолова бафыстой бардзырд. Уый руаджы 38 ӕрыгон адӕймаджы цыппармӕ куыстой фабриктӕ ӕмӕ архайӕг рудниктӕ. Ныртӕккӕ та сӕ куы бафӕнда, уӕд сӕ куыстмӕ райсдзысты официалон ӕгъдауӕй. Ныхас цӕуы фӕсарӕйнаг студенттыл дӕр, фӕнысан кодтой уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Перспектива огромная, перспектива развития оловодобывающей отрасли страны – это стратегическое направление развития именно промышленности оловянной. Предприятия возрождаются, соответственно, потребность в кадрах она будет всегда. Мы со своей стороны будем и уже предпринимаем меры, чтобы заинтересовать и абитуриентов, которые будут поступать на технические специальности. С компанией Русолова наш договор, как я уже сказал, будет продолжен, может быть даже и расширен и в количественном, и в качественном отношении. Абон бӕстӕйы бӕрӕг кӕнынц психологы бон. Бӕрӕгбон официалон нӕу, фӕлӕ у профессионалон къабазы ӕппӕт специалисттӕн дӕр. Психолог иртасы адӕймаджы миддуне, алыхуызон уавӕрты йӕхи куыд фӕдары, уый. Уымӕй уӕлдай ма ӕххуыс кӕны адӕймагӕн дызӕрдыггаг фарстаты аххосӕгтӕ равзарынмӕ ӕмӕ сыл куыд ис бакусӕн, уый сбӕлвырд кӕнынмӕ. Сӕйраг нысан адӕймагӕн баххуыс кӕнын. Ацы бон ӕрвылаз арӕзт ӕрцӕуынц алыхуызон семинартӕ, конференцитӕ, лекцитӕ. Ӕрдзурынц цы къабазы ахсджиагдӕр фарстатыл, уыимӕ йӕ райрӕзты мадзӕлттыл. Психология для нашего Мӕнмӕ гӕсгӕ психологи нӕ горӕты ӕмӕ нӕ цӕрджытӕн сси куыд химӕзилӕн элемент. Бирӕтӕ та афтӕ хъуыды кӕнынц, ӕмӕ психологы лӕггӕдтӕй пайда кӕнынц, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕмтӕ. Фӕлӕ ӕз афтӕ фӕзӕгъын, ӕмӕ психолог ӕххуыс кӕны адӕймаджы уд ӕмӕ психикӕмӕ зилын. Уый тынг хорз у мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Бындурон цалцӕггонд скъолайы ног партӕты уӕлхъус нырыккон техникон гӕнӕнтимӕ ӕмӕ ахуырады бындурон мадзӕлттимӕ алы сывӕллон дӕр зонындзинӕдтӕм тырндзӕн. Ацы хъуыдыимӕ разы сты иуӕндӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Фӕсивӕд ахуыр кӕнынц бындурон программӕмӕ гӕсгӕ. Кӕд ӕнцон нӕу, уӕддӕр йӕ хъомыс бирӕвӕрсыг у. Цы хуызы, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Англисаг ӕвзаджы урок ацы бон цӕуы фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ ахуыргӕнӕн сӕрмагонд агъуысты. Алы скъоладзаумӕ дӕр ноутбук ӕмӕ хъусӕнтӕ. Сывӕллӕттӕ кусынц сӕрмагонд ӕрмӕгыл, текстмӕ гӕсгӕ ӕххӕст кӕнынц ӕппӕт хӕслӕвӕрдтӕ. Афтӕмӕй ахуыр кӕнынц ныхас хуыздӕр базоныныл, ӕмбарын ӕрмӕджы мидис. Плюс этого кабинета в том, что Ацы къласы ахуырдзаутӕ кусынц хибарӕй, иу дзы иннӕйы нӕ хъыгдары. Алкӕмӕ дӕр дзы ис сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ. Ахуыргӕнӕгӕн дӕр йӕ гӕнӕнтӕ уӕрӕх сты. Компьютеры руаджы уынӕм, алы скъоладзау дӕр цы хӕслӕвӕрдтыл архайы, уый. Куыст уыцы иухуызон кӕй цӕуы, уый хорз у. Иуӕндӕсӕм скъолайы англисаг ӕвзаг бындуронӕй ахуыр кӕнынц, дыккӕгӕм къласӕй йӕ райдайынц амонын. Фӕндзӕм къласы ахуырдзаутӕ ӕмӕ уыдонӕй хистӕртӕ ацы урок цӕуынц ӕрвылбон. Уыимӕ ма ӕрӕджы ахуыр кӕнын райдыдтой немыцаг ӕвзаг дӕр. Архайд цӕуы сӕрмагонд чингуытӕ ӕмӕ техникӕйы руаджы. Ам цӕмӕй раппӕлой, уый ис алы къласы дӕр интерактивон фӕйнӕг, уыимӕ ног зонындзинӕдтӕ исын цымыдисагдӕр у, зӕгъынц скъоладзаутӕ. Честно, мне намного больше. Скъола мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуын райдыдта. Райдзаст, къултӕ алыхуызон ирд ахорӕнтӕй ахуырст. Уый цӕст рӕвдауы. Ног интерактивон фӕйнӕджыты руаджы арӕх бацӕттӕ кӕнӕм презентацитӕ. Ӕрмӕг ахӕм хуызы базонын ӕнӕмӕнг цымыдисаг у. Ног кусӕнгӕрзтӕ ӕххуыс сты ахуыргӕнджытӕн дӕр. Сӕ гӕнӕнты руаджы урок рауайы алывӕрсыг ӕмӕ цымыдисаг. Сывӕллӕтты ӕргом раздахын сӕ къухы бафты. Куыд ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, куыд ирон ӕвзаджы уроктӕ махӕн бирӕ фӕцымыдиссагдӕр сты. Ис нӕм алыхуызы фӕрӕзтӕ. Мӕнӕ мах дзыхӕй дӕр сӕ хъуыстой уыцы ирон ныхӕстӕ, фӕлӕ интернеты тыгъдадмӕ рацӕугӕйӕ ныртӕккӕйы фӕсивӕдӕн цымыдиссагдӕр у урокты бадын дӕр ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ куыд ӕмбӕлы, ахӕм ӕмвӕзадыл цӕуынц нӕ уроктӕ. Зӕрдиагӕй хъусынц ирон зарджытӕм, ирон ныхасмӕ. 170 азы размӕ иуӕндӕсӕм скъола уыд иууӕладзыгон бӕстыхай. Ахуыр дзы кодтой райдиан кълӕстӕ. Фӕстӕдӕр ӕй бахъуыд фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, бафтыдтой ма йӕм иу бӕстыхай. Бындурон цалцӕггонд рагӕй нӕ уыд. Рацарӕзт дзы ӕрмӕст 2012 азы райдыдта. Райдиан кълӕсты бӕстыхай ногӕй самадтой, ныр у ӕртӕуӕладзыгон. Сӕйраг корпус дӕр бындуронӕй сног кодтой. Хӕрӕндоны баивтой ӕппӕт техникӕ, цы сын нӕ фаг кодта, уымӕй дӕр сӕ сифтонг кодтой. Сейчас учебный процесс, конечно, наш разительно. Ныртӕккӕ ахуырты рӕстӕг нӕ авналӕнтӕ ӕндӕртӕ сты. Ивддзинӕдтӕ фенӕн ис алы кабинеты, алы агъуысты дӕр. Фыццаджыдӕр нӕм ис тынг хорз кусӕнгӕрзтӕ. Ис нӕм спортивон зал, аразӕм дзы ерыстӕ. Не скъоладзаутӕн фадат ис иннӕ скъолаты ахуырдзауты фӕхонын спортивон мадзӕлттӕм. Ныртӕккӕ ам ахуыр кӕны 1200 сывӕллонмӕ ввахс. Адих сӕ кодтой корпустӕм гӕсгӕ. Ноджы райдиан кълӕстӕ. Иннӕ бӕстыхайы та хистӕркъласонтӕ. Арӕзт сын ис ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, цӕмӕй ног зонындзинӕдтӕм ӕхсызгондӕрӕй тырной. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Мелкаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хи куыстуат байгом кӕнын ӕмӕ сабибонты бӕллиц сӕххӕст кӕнын. Социалон контракты руаджы нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар зӕрдӕмӕдзӕугӕ куысты руаджы ма йӕ ӕфтиӕгтӕ дӕр фӕфылдӕр кодта. Ахӕм ӕххуысы мадзал паддзахадӕй нӕ республикӕйы райстой мин адӕймагӕй фылдӕр. Ацы хъуыддаджы зынӕй ницы ис, ӕрмӕст хъӕуы сӕрмагонд документтӕ сӕмбырд кӕнын ӕмӕ сӕ дзуапдӕттӕг ведомствомӕ бадӕттын. Ӕппӕт лыстӕгдзинӕдты тыххӕй радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Диакъонты Альбинӕ ныхты дизайнмӕ уарзондзинад сабибонтӕй рахаста. Уӕд-иу йӕ куклатӕн сӕ ныхтӕ арӕх ацахуырста, ныр сылгоймаг йӕ бӕллиц сӕххӕст кодта. Байгом кодта йӕхи салон. Лӕггадгур аив ӕмӕ райдзаст бынатмӕ куы рбацӕуы, уӕд ӕнӕмӕнг дӕсныйыл дӕр баууӕнды. Алцыдӕр ӕрбацӕуӕджы удӕнцойӕн. Уӕд хорзы кой дӕр дардмӕ хъуысы. Ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕн сылгоймагмӕ фӕрӕзтӕ нӕ уыд, баххуыс ын кодтой фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады. Социалон контракты руаджы Альбинӕ самал кодта хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ӕрмӕджытӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ баххӕст кодта цыппар мӕймӕ ӕмӕ уый фӕстӕ клиентты исын райдыдта. Бонмӕ балӕггад кӕны фондз-ӕхсӕз адӕймагӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы мӕ куыст, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй алкӕцы адӕймагӕн дӕр йӕ бон уа ахӕм бынӕттӕм цӕуын. Фидӕнмӕ пълӕнтты лӕггӕдты хыгъд фӕуӕрӕхдӕр кӕнын къӕхты ӕмӕ къухты ныхтӕй уӕлдай ма цӕсгоммӕ ӕмӕ дзыккутӕм зилӕн процедурӕтӕ. Уый руаджы лӕггад агурджыты нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн. Уыимӕ ма салоны фӕзындзӕн куысты бынӕттӕ дӕр. Уый чысыл Ӕрыдоны цӕрджытӕн хорз хъуыддаг у. Ныртӕккӕ уал кусынц чысыл, фӕлӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ бынаты. Бӕстыхай цы хуызы сцӕттӕ кӕной, уый йӕ бинонтимӕ агуырдта интернеты тыгъдады. Кӕм-иу уырдыгӕй исты рахастой, кӕм-иу сӕхи хъуыдытӕй спайда кодтой, дзуры Альбинӕ. Мӕ цардӕмбалимӕ бирӕ хъуыды кодтам, куыд рӕсугъддӕр скӕнӕм ацы бынат, цӕмӕй клиенттӕн уа зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Ам цыдӕриддӕр уынут, уыдон сты нӕхи къухтӕй конд. Мӕ ма мӕ фӕнды зӕгъын, кусын кӕй фӕнды, уымӕн ныртӕккӕ ис тынг хорз уавӕртӕ. Фӕндгӕ дӕ кӕны тынгдӕр. Ацы аз ӕххуысы гӕнӕнтӕй спайда кодтой мин адӕймаджы. Документтӕ раттыны хъуыддаг зын нӕу, ӕппӕт хъӕугӕ информаци базонӕн ис фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады. Республикӕйы ныртӕккӕ бӕстон архайд цӕуы ног куысты бынӕттӕ саразыныл. Уыимӕ ма йӕхи хъуыддаг байгом кӕнын кӕй фӕнды, уыдоны фарсмӕ дӕр балӕууынц. Уазиты Зӕлинӕ, Ксойты Тамила, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дӕсныты 9000 къордты хсӕн мах ансамбль Арфан сси хуыздӕр. Кадджын фестивалы Роза Ветрова нӕ коллектив бацахста фыццаг бынӕттӕ ӕмӕ сси гран-при аккаг. Аив архайд ӕмӕ ирд костюмтӕ. Алы номыр дӕр иттӕг хорз цӕттӕгонд. Уый къухы бафтыд зӕрдӕргъӕвд ахуырты руаджы. Дӕсны кафджытӕ ӕрӕджы суазӕг кодтой не сфӕлдыстадон къорды. Къахвындзтыл слӕууыд. Кӕрӕдзимӕ ма кӕсгӕ кӕнут, кӕрӕдзимӕ. Мурасты Зӕринӕ ахуырты размӕ сывӕллӕттимӕ бӕстон ӕрныхас кӕны. Уый фӕстӕ та сын райдайы кафты техникӕ ӕвдисын. Алы сывӕллонмӕ дӕр хицӕнӕй бацӕуы амонынмӕ. Ахуыр сӕ кӕны пластикӕйыл, сценӕйыл хи куыд дарын хъӕуы, ууыл. Аивад алцӕмӕн дӕр йӕхи бынаты ис, хъуамӕ хӕстгонд ӕрцӕуой иуыл хорз. Фӕсивӕд хӕдзармӕ кӕд нырма хӕрзӕрӕджы сыздӕхтысты, уӕддӕр сӕ уарзон сценӕ йӕхимӕ лвасы. Кӕд та ацы хатт дӕр уӕлахиздзаутӕ систы, уӕддӕр сӕ фыццаг ахуырты рӕдыдтытыл куыст. Чи зоны, ӕмӕ ацы лыстӕг къуылымпыдзинӕдтӕ аивадуарзджытӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтой, фӕлӕ Мурасты Зӕринӕ у домаг. Ансамбль хуыздӕр сси кадджын фестиваль «Роза Ветрова» ацыд Мӕскуыйы. Нӕ коллектив хуыздӕр разындӕртӕ номыры хохаг ӕмӕ абхазаг кафты, уыимӕ ирон кӕфтытӕм гӕсгӕ сӕрмагонд равдысты. Ахӕм попури сӕвӕрдта ансамблы разамонӕг Мурасты Зӕринӕ. 10 минуты ӕнӕрлӕугӕ кафт, рог ӕмӕ аив кафт ивтой зын ӕмӕ ӕнахуыр трюктимӕ фӕзилӕнтӕй. Уыцы бон уыди тынг уазал, къӕвда уарыди, пъолтӕ уыдысты бырынцъаг, фӕлӕ сывӕллӕттӕ сӕ куыстуат дӕр бакодтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Сӕхи равдыстой, адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Уыдон дӕр нӕ музыкӕ дӕр цӕгъдын куы райдыдтам, уӕд иуылдӕр рацыдысты нӕ музыкӕмӕ. Мӕ мах уый куы федтам, уӕд ахӕм азарт нын уыди, мӕ дзӕбӕх ацагътам. Мурасты Зӕринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ фонограммӕимӕ ансамбль нӕ кусы, ӕрмӕст фӕндырдзагъдимӕ, артисты ноджы чи разӕнгард кӕны, ахӕм музыкӕимӕ. Уыцы хъуыддагӕн дӕр аргъ скодтой. Уӕвгӕ дисӕфтауы конкурсы архайджыты нымӕц дӕр. Бӕстӕйы 45 субъектӕй 9000 адӕймагӕй фылдӕр. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой суанг ӕндӕр бӕстӕтӕй сфӕлдыстадон къордтӕ дӕр – Казахстан, Азербайджан, Беларуси, Германи, Турк. Ныхмӕлӕуд рауад цымыдисаг. Нӕхи цӕттӕ кодтам иумӕ ма ацы фестивальмӕ хъуамӕ джах нӕхи сцӕттӕ кодтаиккам. Уый тыххӕй серьезный фестиваль уыди. Мӕ нӕхи уым джах равдыстам. Адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыди. Нӕ кӕрӕдзийӕн дзӕбӕх ӕнхус кодтан. Чи гъудӕй там, ну, дзӕбӕх адтӕй. Рацыдтан ма нӕхи бавдистан ма. Ну, мах фӕцудан адӕмы фӕцудан мах. Ма берӕ аплодисменттӕ ма адтӕнцӕ. Сывӕллӕтты цӕттӕдзинадӕн аргъ кодтой сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ, се хсӕн ВГИК ӕмӕ ГИТИС-ы педагогтӕ, культурӕйы институты минӕвӕрттӕ. Фестивальмӕ сси равдыст форум «Россия-йы хай дӕр. Арфӕн артисттӕ балхӕдтой адӕмы зӕрдӕтӕ. Тынг бирӕ коллективтӕ дзы уыди, ахӕм хъаруджын коллективтӕ, тынг хъаруджын, классикӕ. Репетицитӕм бакӕсына, мын афтӕ лӕудыстӕм, ахӕм кафт кодтой, уырыссаг кафт, ну, гӕппытӕ, алцыдӕр, нӕ. Фӕкастӕм сӕ. Ӕмӕ зӕгъын, дон зӕгъын, тыхджын куысты тыхджын, махӕн уадзӕн нӕй. Нӕй, рацӕудзыстӕм, нӕхи хъуамӕ равдисӕм. Ӕмӕ концерты фӕстӕ ӕрцаудтон, куы кафтысты, мӕ сӕр иу гыццыл разылдтӕн, ракастӕн фӕстӕмӕ ӕмӕ кӕсын, мӕнӕ афтӕ ӕрлӕудысты кулисты. Ӕрлӕудысты ӕмӕ кӕсын райдыдтой. Иуылдӕр мӕнӕ афтӕ рагӕпп кодтой, нӕ? Ӕмӕ мӕнӕ афтӕ кӕсынц, кӕсынц, райдыдтой ӕмдзӕгъд кӕнын, нӕ? Ансамбль «Арфӕн» раивта къорд фӕлтӕртӕм, фӕлӕ сӕ курдиат ӕмӕ тырнындзинады руаджы сӕ равдыстытӕ кӕддӕриддӕр сты дисы чи фтауы, ахӕмтӕ. Калоты Дзерассӕ, Сухараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бӕлвырддӕр информаци нӕ сӕрмагонд сайт ӕмӕ социалон хызӕгты. Ӕрзизӕр.